أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Кхул тӀаьхьа боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «ولا تمدن عينيك». Пайхамарга боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн бӀаьргаш дӀа ма хьежаделахь. «إلى ما متعنا به», оха шайна дуьненна делла, дуьненан рицкъ шорта делла болу и керста наха, и мушрик наха, цаьрга дӀа ма хьежабелахь. Яра аятал кхул хьалха хӀун дара? Пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, «فاصبر على ما يقولون», собаре хилалахь цара дуьйцуш долу хӀуманаш. Цара, ахь дин дуьйцучу хенахь, ахь Дала боху аьлча, хӀара нийса ду, хӀара нийса дац, со шуна дин дахьаш ваийтина ву аьлча, цара хьуна ала эшна хӀума ца дитинера. Бозбунчалла лелош ву а цара баьхнера, коьртана галваьлла а цара баьхнера, харцдерг тӀе а кхуллура цара. И хӀуманаш пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хала дара. ТӀаккха АллахӀа Ӏазза ва Джалла цуьнга хӀун элира: «فاصبر على ما يقولون», собаре хилалахь цара дуьйцуш долу хӀума. «وسبح بحمد ربك», хьайн Дела хьехаве, массо а вочу хӀуманах цӀанвеш, хеставеш. «قبل طلوع الشمس وقبل غروبها», малх хьалабаллалц, хьалабалли, Ӏуьйра ламаз хан хилли, тӀаккха малх чу буьзча, хӀора дийнахь хьайн ламаз деш, хьайн пхиъ ламаз деш, Дела хьехош хилалахь. «ومن آناء الليل», буьйсанна хьехавелахь. «فسبح وأطراف النهار», дийнахь хьехавелахь. «لعلك ترضى», аьлла. Хьо реза хила там бу хьуна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна хьо реза верг дала там бу хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа боху, пайхамар собаре хила аьллачул тӀаьхьа боху цо. Цара дуьйцуш долу хӀуманаш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах ша царна гӀониг лууш а ма вац. Ша цаьрга Дала ваийтина пайхамар ма ву ша. И нах кӀелхьарбаха гӀерташ. Оцу нахана ялсамане хилийта гӀерташ, уьш жоьжахати чу ца бахийта гӀерташ. Уьш кӀелхьарбаха гӀерташ, Дала ваийтина ву ша, оццул АллахӀа царна дика дан лууш ваийтина волу пайхамар. Къобалвеш, и харцвеш, и хӀуманаш дуьйцуш, и динан хӀуманаш дуьйцуш, ша доьшуш долу Къуръанан хӀуманаш дуьйцуш, ша вуьйцуш волу Делах ца тешаш, оккхул уьш боллушехь, царна оккхул дуьненан хӀуманаш хӀунда ло техьа Дала? Царна оццул уьш Ӏеса боллушехь, цаьргахь ницкъ хӀунда бу, царна тӀаьхьахӀиттина шорта нах хӀунда бу? ХӀунда аьлча Къурайш хьалабевллаш цара олуш ма хилла, хьо хӀунда хаьржина тхуна юкъера? Тхо хьол а, тхоьгахь дукха даьхни а ду, тхан тӀаьхьахӀиттина дукха нах бу. Хьуна хьо, юкъера хьо хӀун дан хаьржина, хӀун бахьана долуш хаьржина? Хьалха волуш волу стага церан хӀун хилла? ЧӀогӀаниг хилла, хуьлуш хилла, хилла церан шорта тӀаьхьахӀиттина нах берг а, шен карахьа, урхалла дерг ву-кх иза. Иштта шорта даьхни дерг, даьхни хила ма дезий. Дукха хӀуманаш дало-кх даьхни хилча. Цундела пайхамар хаьржина, Дала хьо хӀунда хаьржина? Хьо пайхамар валахьара, тхуна юкъе цхьаъ хоржур вара, хьо хоржур вацара бохуш, Абу ЖахӀалс кхечара хӀуманаш дуьйцуш хилла цунна. Иштта ца беш, уьш динах кхаьрдаш цара хӀуманаш дуьйцуш хилла, пайхамар хала догӀуш хилла, тӀаккха АллахӀа пайхамар боху, Ӏазза ва Джалла, царна оццул дуьне хӀунда делла техьа Дала? Цаьргахь шорта даьхни ду. Церан тӀаьхьахӀиттина нах бу, шайн луъучу баха йиш ю уьш, бахка йиш ю уьш. Дуьненан самукъа мел долуш хӀуманаш ду церан, даа ду церан, мала ду церан, самукъадалар ду церан, хала хӀуманехь бац уьш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха боху: «ولا تمدن», Хьо ма хьежалахь, хьежийна ма хьежалахь хьо. Царах тамаш беш, церан хӀуманах сатесна а волуш, иштта агӀор хьайн бӀаьргаш, «ولا تمدن عينيك», иштта хьайн бӀаьргаш дӀа ма хьежаделахь. Оцу керста нахе, оцу мушрик нахе, оцу Ӏеса нахе, ша дуьненан хӀума делла долу нах буй, ша ризкъаш делла болу нах, дуьненан хазаллаш хилла болу нах цаьрга дӀа ма хьежалахь боху, сатесна волуш, царах хьегна волуш, царах тамаш беш волуш. «إلى ما متعنا به», ша царна делла долу даьхни хӀун дан делла ду ша? Оцу дуьнен чохь, цхьа кӀеззиг заман чохь цара цунах пайда оьцур болуш, церан цунах самукъадер долуш. Церан цунах самукъадолуш, царна делла долу ризкъаш дац, цаьрга дӀа ма хьежалахь. «أزواجا منهم», тайп-тайпана, тайп-тайпана, нахана тайп-тайпана ризкъаш делла-кх ша царна боху. И хьалабойла керста нах, и мушрик нах царна. «زهرة الحياة الدنيا», дуьненан хазаллех хазалла ю ша царна елларг боху. Захра аьлча, кхузахь зезаг ду захра Ӏарбу маттахь. Зезаг санна хьахийна цо. Дуьненан хазалла, зийна боху хазалла ю кхузахь юьйцург, стага самукъадолуш долу хӀума. И хазалла зезаг санна масал дош далийна цаьрца. Ӏелам да зезаг хӀунда хьахийна аьлча, зезаг хаза хуьлу, цунах хаза хьожа а йогӀу. И хаза хьаладаьлла а хуьлу, и массарна деза а деза. Мех цунна тӀехьоьжуш хаза а хета нахана. Делахь а зезага сиха мархалла доьду иза. Сиха мархалла доьлий, сиха дакъалой, дӀадолу и зезаг. Иштта ду хьуна ша царна делла долу дуьне боху. Иштта ду хьуна церан самукъадалар. Оцу дуьнен чохь цара самукъадер ду церан, делахь а хаза хӀуманаш делла ша царна. Амма и ша делла долу хаза хӀуманаш дац. И зезагаш, и сиха дӀа ма довллара, мархалла дахана, иштта дӀадер долуш ду хьуна цара. Дуьнен чу йоккхуш йолу хен чохь бен хир дац хьуна цаьргахь. Я дуьнен чохь массо а, дуьне чекхдаллалц, иштта хуьлуьйту ца хаьа хьуна. Денош хийцалуш ма ду. «لنفتنهم فيه», ша уьш зерхьама делла ма ду царна. Хьо ма мотталахь, ша царна цхьа дика лууш делла иза. Дуьне ша бусалба стагана а, керста стагана а дала йиш йолуш ду. АллахӀ дукха везачунна, дукха ца везачунна дала йиш йолу. ФирӀавн АллахӀ дукха ца везаш волу стаг ву, уггар чӀогӀа. Цунна АллахӀа шортта ризкъ делла. Ризкъ далар и далил дац, и стаг АллахӀна везар аьлла. Ша шена везачунна, ца везачунна а ло ризкъ зерхьама. «لنفتنهم فيه. ورزق ربك خير وأبقى». Амма хьан Делан ризкъ дуй цо хьуна лур долу, эхартахь лур дерг, иза дика ду хьуна. «وأبقى», и массо а хенахь лаьттар дерг ду хьуна. Хьан кхана деллиг лаьттар долуш дерг хӀума дац хьуна. Цундела окху аятана тӀера боху Ӏеламнаха: АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьненан хӀуманаш делла долу нахе дӀахьежа мегаш дац. Царах хьаьгна хила везаш вац. Тахана окху заманчохь къаьсттина чӀогӀа догӀуш ду иза. Соцсеташ, кхечу адамашка дӀахьоьжуш. Аца и ризкъ долу нахана царна лаьа боху шайга хьежийта. Нах шайх тамаш байта гойтуш а ду цара шадерг, шайн доцург а гойту цара. ТӀаккха бусалба нахана пайхамарга а ма де боху, и вайга массаьрга бохург ду. Вайга дӀахьежа мегаш дац цара. Вай цу хӀуманна цунах тамаш бан мегаш дац. И тамаш байта лууш дуьйцуш ду цара иза. Цунах самукъадолу гулдеш ма дуй и даьхни. Шайна цу хӀуманах чӀогӀа и хета дела, и кхечарна и хетийта лаьа царна, шаьш царна лекхара хилар хьан гучудаккха гӀерташ. Цундела салафаш хӀун деш хилла? Шайна таро йолуш нах гича, паччахьаш гича, салатӀийнаш гича, царна тӀаьхьахӀиттина нах гича, некъ дӀаолий чу боьлхуш хилла боху уьш. АллахӀ дӀа ма хьежа аьлла цу хӀуманашка. Чу а боьлхий, ламаз тӀе боьлхуш хилла. ХӀунда аьлча эхартахь лур долу ризкъ и ду массо а лаьттар дерг олий. «لنفتنهم فيه», уьш зерхьама дан, «ورزق ربك خير وأبقى». Амма АллахӀа долу ризкъ дац иза дика ду хьуна, и ду хьуна лаьттар дерг, и дӀадер дац хьуна цкъа. Цкъа. «وأمر أهلك بالصلاة», боху пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн доьзалга ламаз де олуш хилалахь. Хьажал. ХӀинца стага, хӀун ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адамашка хьал долчу нахе, таронаш йолчу нахе дӀа ма хьежа, цаьрга дӀа ма хьежа, и дӀадер долу хӀума ду хьуна. Хьуна хьайна дуьсур дерг дац, цу тӀе къаьстта и гулде боху цо. Цуьнга и ларде боху. ХӀун де боху? Дуьненан ризкъаш тӀера, дуьненан ризкъаш долу нахегара цаьрга дӀа а ца хьоьжуш, иза дӀадер дерг ду хьуна. Царна луш верг а, хьуна луш верг а АллахӀ ма вай. Хьайн ламаз тӀе верзахь боху. Ламаз тӀе вирзича хӀун хир ду хьуна? ЦӀена дӀадер доцуш долу ризкъ лур ду хьуна ша боху. Дика ду, «ورزق ربك خير وأبقى». Дала хьуна луш долу ризкъ дуй хьанал агӀор. Иза дика ду, и массо а лаьттар долуш ду. ТӀаккха боху: «وأمر أهلك بالصلاة», хьан доьзалг ламаз деш, ламаз де олуш хилалахь. «واصطبر عليها», хьо а цу ламаз тӀехь латталахь. Ахь ден баьчча цара дийр дац хьуна, ахь хьайна тӀехь, ахь деш царна гайтчахьана. Матта тӀехь дӀаолуш дерг а шен дегӀан меженаш царна гойтуш дерг нах, доьзало наха а чӀогӀа тӀелоцу. Ша дуьйцучуьнца Ӏамал еш вац олу. Дуьйцучуьнца Ӏамал еш ца хилча, тӀе ца лоцу. Муха пайхамар ма аьлла, Нохас: «ما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه». Шуьга цхьа де бохуш, шуьга де боху, со деш воцуш хилийта ма ца лаьа шена олуш хилла бац цо. Айса деш дерг ма ду шуьга де бохург. Цундела боху, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, шен бераш ламаз Ӏамаде, 7 шо кхаьчча. Цаьрга дайта иза. 7 шо кхаьчча дуьйна Ӏамаде царна иза, 10 шо кхаьчча тӀаккха детта ечча дайта цаьрга олуш хилла. Цундела: «وأمر أهلك بالصلاة», ламаз де олуш хилалахь хьан доьзалг, «واصطبر عليها», ламаз латтаделахь хӀун хир ду? Я АллахӀ, хӀун хир ду? «لا نسألك رزقا», хьоьга рицкъ доьхуш вац хьуна ша боху. Хьоьга рицкъ доьхуш вац. Рицкъ ша хуьлуьйтур ду хьуна. Цунна сагатдан оьшуш дац хьуна. Хьуна яздо рицкъ хьакхочур ду хьуна. Дуккха даьхкина хьадис ду-кх, хьадисул къудси ду-кх, цхьа масийтта деана, оцу хьокъехь деана. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Ӏибадат тӀевирзина волу стаг вац. Цунна рицкъ Ӏаддитина, шен Ӏибадат деш тӀевирзина верг вуй, цунна ша цунна рицкъ лур ду. Цунна и рицкъ тӀаьхьа уьттуш хьакхочур ду цунна рицкъ. Цунна даг чохь вехаш а хир ву иза. СинпаргӀат хир ву иза. АллахӀа деллачунна хастам беш хир ву и, шукар деш хир ву иза. И рицкъ цунна тӀаьхьа уьттур ду-кх, и ма ваьлла ваьлчиг. Амма ша вицвина, ша вицвина дуьненан рицкъан тӀаьхьаваьлла лелаш верг вуй, ша иза оцу рицкъан тӀаьхьаваьлла лелаш мукъаза волуш хуьлуьйтур ву ша и. Вацавойтур ву ша цу дуьненга. Вацавойтур ву, цунна даг чохь цунна тоам хир бац шен долчунах. И къоьлла цунна хьажа юкъе дӀа а йолуьйтур яц ша цунна. Ша лоьхуш долу, шена дезаш долу, ша реза долу рицкъан тӀаьхьа кхуьур вац ша. Меца хир ву-кх и массо а хенахь. Мел дукха шега хьайн далахь. ХӀун до рицкъа, хьан дуккха хилча, хӀун до хьуна цунах тоам хуьлуш ца хилча? Мел дукха хилча. Хьан дукха дацахь, хьан цунах тоам беш, хьуна цунах тоам беш хилча, иза хьан синпаргӀато ву, синпаргӀато ву. «لا نسألك رزقا», оха хьоьга рицкъ ца доьху, рицкъан са ма гатделахь. Хьайн ламаз лардеш, хьайн доьзалг ламаз ларчу хье, рицкъ цо хьадалур ду хьуна, хьакхочур ду хьуна хьан рицкъ. Хьо мел чӀогӀа къахьега, хьо мел чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, хьуна Дала яздинчул совдаьхна рицкъ хир дац хьуна, са ма гатде. «والعاقبة للتقوى». Дика йолу, хаза йолу чаккхе яц дуьненахь, эхартахь хьанна хир ю? «للتقوى». Делах кхоьруш болчарна хир ю. ХӀокху аятехь: «والعاقبة للمتقين». «إن الأرض لله», латта дуй хӀокху аятехь. АллахӀан ду хьуна, «يورثها من يشاء», шен луъучун кара дӀалуш ду аьлла. «والعاقبة للمتقين». Чаккхе, дика йолу чаккхе дуьнен чохь, эхартахь а хьанна хир ю? Делах кхоьруш болчарна хир ю. Муьлш бу уьш Делах кхоьруш берш? Дала пайхамар бохург деш берш, Дала пайхамар бохург Ӏаддита аьлларг Ӏаддуьтуш берш. Оцу дуьнен чохь шайн дахар Дала бохучу, оцу Къуръано бохучу шайн дахар дӀахьош берш бу-кх уьш. Шайн ламаз деш, шайн марха кхобуш, АллахӀ цхьаъ веш, цунна Ӏибадат деш, цунна доьхар деш, цунна кхайкхар. Царна рицкъ делларг, вукхара рицкъ ша дика АллахӀ ма ву, цуьнгара деха. Ӏумарс цхьана дийнахь, радияллаху Ӏанху, веана, пайхамарга аьлла: «Я РасулаллахӀ, ادع لنا», Деле доӀа деха вайн, «ادع لنا», Деле вайн доӀа деха, вайн рицкъ доьхуш, рицкъ вайна, дуьне вайна хьадаьсса, хьадаьлла олуш рицкъ доьхуш доӀа деха вайна. Хьажа иза персой, и римхой, дуккха рицкъаш ду цаьргахь. Вай бусалба нах, вай дукха хьакъ дацара аьлча. Пайхамарс шена Ӏаш хьалагӀаьттина боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا عمر، هل أنت في شك من أمر؟» Хьо шеконашкахь ву хьо? Вай лелочух шек ву хьо? Кхачаме дац хьуна вайгахь долу, вайгахь дерг? Вайга вай нийса новкъа тӀехь ма ду боху ду цуьнан. «هؤلاء القوم», хӀун нах бу хаьий? «عجلت طيباتهم في حياتهم الدنيا». Царна хилла долу диканаш дуьнен чохь АллахӀа хьаделла царна. Церан диканаш хӀинца цхьа дуьнен чу дӀа а делла, дӀаделла церан. Вай диканаш эхартахь, вайн лур долу диканаш эхартахь дитина ду. И кхачаме дац, и дика дац вайн, элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхачаме ду дера. АллахӀа вай луш дерг, алхьамдулиллахӀ, кхачаме ду. ХӀара маца мел йоккхур вай, хан мел дехар ду вай? Вай мел дехар ду? «أعمار أمتي ما بين 60 و70», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Сан умматан ханаш 60, 70 шо. Оцу юкъахь ю аьлла цо, 60-70 шо. Оцу хенахь оккхул бен вехаш ма вац хьо. ДӀаяьлла йолу хан хьо мел дукха вехна, иза кӀезиг ма ю. Делахь АллахӀна тӀедиллина кхочушдеш, хьанал-хьарам къастош, АллахӀ хьехам а беш. Хьо лелахь, дог паргӀат хир ду хьан, дог дуьзна хир ду хьан. Меца хир вац хьо, сутара хир вац хьо, паргӀат хир ву хьо. Хьайн паргӀат дӀа а вижар ву хьо, паргӀат хьала а ван. Рицкъанца доьзна ма дац, АллахӀ хьуна реза вуй, реза вац. Амма хаьа, хьо Делах кхоьруш вуй, чекхъян хьуна хир юй хаа деза хьуна. Дуьненахь хир ю, эхартахь хир ю. «والعاقبة للتقوى», боху. ХӀа, ФирӀавна шортта рицкъ деллий? Делла. Шортта тӀаьхьа хилий? Хилла. Мусас дукха холчу хӀоьттина цо деш долу зуламаш, цо боьрша нах бойуш, зударий бух буьйцуш, бо бераш дойуш, зударий цхьаъ а там мах ца беш, зударий дӀа а буьгуш, шайн баца беш, уьш сийсазалла ю-кх. ДоӀа дина, «ربنا», доӀа дина боху цо, «ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا». Я АллахӀ, ФирӀавнан дукха дуьненан хазаллаш елла ахь, даьхни делла ахь, ницкъ белла ахь. «ربنا ليضلوا عن سبيلك». Я АллахӀ, хьан некъа тӀера нах гал ма боху цара оцу дуьненца, оцу ницкъаца, оцу даьхница. «فاطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم». Церан даьхни хьаькхна дӀадагӀа, дегнаш тӀе могӀара таӀаде царна. «فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم». Лазаме долу Ӏазап гича бен иман дилар долуш нах бац хьуна уьш, аьлча, доӀанаш дина хилар боху цо. Ибн Журайджас боху, Дала къинхетам бойла цунах. ДоӀан жоп деллар боху, делахь 40 шо даьллачул тӀаьхьа. 40 шо даьллачул доӀан жоп деллар боху Муса. ХӀа, дӀадаьлла-кх иза. Мел чӀогӀа ваьхна ФирӀавн, дукха рицкъ хилла, дукха нах хилла цунна тӀаьхьа, мичахь ву иза? АллахӀа хӀаллаквина дӀаваьккхина-кх иза. ХӀа? Абу ЖахӀал, оцу пайхамарах кхаьчна хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу умматан ФирӀавн ву аьлла Абу ЖахӀал, мичахь ву иза? ХӀун хилла цунна? ХӀун пайда эцна цо шен тӀаьхьа болу наха, хӀун пайда эцна цо? Шен хилла даьхни дукха, даьхнех хӀун пайда эцна цо? То есть цунна даьхнино хӀума цхьа а пайда ца белла цунна. Цунна доьзалхо а цхьа а пайда ца бина цунна. Бан беллий цаьрга, ца белла цаьрга. ДӀадаьлла-кх и. Амма Делах кхоьруш верг вуй, цунна дерг дуй дӀа ца, цунна дерг дӀа ца долу. Хьанал, хьарам къастадеш Ӏай иза. АллахӀа шен тӀедиллина дерг кхочушдеш. Цо ма де аьлларг Ӏад дуьтуш. Хьан дахар шен дина хӀума боху дӀахьой цо. Хьан халачун хир ду, къинош хьаьрчур ду, и долуш ду шуна. Массо а хьан тайпа тоссана шадерг хир дац хьуна. Хуьлийла а дац, хьо дийна мел ву, хьо далахь а. Хьан тӀедехкина долу фарз кхочушдо ахь, ларло бохуш, даккха къинош ларло кхо. Оцу къинош чу вежча а тоба доккху ахь. Цу ца лаьтта кхо цара, иштта дӀагӀо. Лераме бусалба стаг. Бусалба стаг декъала хир ву хьан. Чекхъян хьуна хир ю хьуна, хьо Делах кхоьруш мел ву. Амма хьан дегӀан лаамаш тӀехь ваьзна хьо дӀагӀахь. فإن الجحيم هي المأوى. وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Амма дуьненан дахар хьалха а даьккхина, эхарт а дицина, шен и дегӀан лаамаш тӀехь а ваьзна дӀаваханарг вац, цунна воьзначу жожагӀате хир ю боху АллахӀ Ӏазза вукху аятехь. وأما من خاف مقام ربه, амма Делах кхоьруш верг, со АллахӀ хьалха дӀахӀотта везаш ву, ас динчунах со жоп дала деза боху. ونهى النفس عن الهوى, шен дегӀан лаамашах шен дегӀ юхатухуш хилларг, فإن الجنة هي المأوى, цунна воьзна меттиг ялсамани хир ю хьуна. Цундела لا نسألك رزقا, ламаз де, хьан доьзалга де олуш, оха хьоьга рицкъ ца доьху хьуна, хьо ламаз деш, дин лелош хьо мел ву, АллахӀа хьуна рицкъ лур ду хьуна, хьан даг чу къоьлла дӀайоккхур ю хьуна, хьуна тоьуш дерг дуй, АллахӀа хьуна лур ду хьуна, дуьненахь, эхартахь. ПаргӀат хир ву хьо. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه. ТӀаккха пайхамарца дуьйцург цунах тӀедалаца ца лууш. Оккхул шайга нийсаниг дуьйцучу хенахь, мушрик нах, Къурайш. Цу хьалха пайхамаршна АллахӀа цхьа билгалонаш луш хилла-кх, Мусана Ӏаса луш хилла. Солихьана эмкал елла, кхечун кхиниг луш хилла. Иштта цхьа билгало хӀунда яц кхуьнга, гуш йолу билгало, аят хӀунда дац кхуьнгахь? لولا بآية من ربه, хӀунда дац кхуьнгахь, хьо пайхамар хилча бохуш хилла цара. ТӀаккха АллахӀа жоп луш ву царна. أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. Кхин хӀун аят еза царна? Кхин хӀун билгало еза царна? Цу уммат чохь, хӀуманашкахь мел яьлларг дац, цу чохь мел хилларш ша, и дуьйцуш Ӏаш, Къуръан делла хилча АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша Къуръан ма делла хьуна. Оцу Къуръан чохь долу къамел цу хьалха уммат чохь мел хилларг дуьйцуш ма ду хьуна. Шуна цкъа а хезна доцуш долу хӀуманаш а цхьаьна. Де, шуна хезнарг ду, шуна ца хезнарг ду. Аша галдаьккхинарг а ду, нисдина хьадеана. И аят ца тоьу шуна Къуръан? Шу Къуръанах тамаш беш, Къуръан шу, тхо ахӀлул фасахьати вал балагӀа, тхуна мотт цӀена буьйцу оха, тхо мотт хаза буьйцу оха, тхуна дош мичахь ала деза хаьа, мичахь ала ца деза хаьа, тхо меттан говзанчаш ду бохуш Ӏаш дац шу? Шуна хаа ма хаьара Къуръана хаза дуй хаьа, кху чохь бохург, аша шуна чӀогӀа хезаш долу, уггар шуна чӀогӀа хезаш долу къамелал тӀехула дуй аьлла. Пайхамарга, Ӏалайхиссалату, буьйсанна вовшах кхетча ладугӀуш ма хилла цунна, цунна кога кӀел а боьлхий. Абу Суфьяний, Абу ЖахӀалий, кхин цхьа а. ХӀун дара тӀаккха вовшах кхаьчча хенахь, хӀун кхетарий шу аьлча тӀаьхьа, вовшах аьлла, вовшах кхетта хилла уьш ладугӀуш Къуръане. Цхьаьстиг кхетар, цхьаьстиг кхетар, ца кхетар аьлла цара. Церан мотт бойуш, цхьацца долу хӀуманашех кхеташ хилла уьш, амма цхьацца долу шарӀангахь даьхкина долу терминаш ю а цара кхеташ ца хилла уьш цхьацца меттигехь. Кхин вовшах кхетар дац цо, кхин ладогӀар дац цо аьлла. Пайхамар мостагӀий боху уьш, дӀабахана шолгӀа дийнахь а барт бинчул, юха а баьхкина, юха а ладугӀуш хилла, юха а вовшах кхетта кхо. Вай ца дийцина, вай ца аьллера аьлла, вовшах ала хӀума дац. Кхаа ма дош ма ду хӀинца. Дика ду, кхидогӀур дац, хӀунда аьлча вай нахана дӀагахь, вай юкъе Ӏовдал нах, вайх питана хилла, тӀаьхьахӀуьттур бу шуна цунна уьш. Кхин ма гайталаш вай кхузахь ду аьлла. КхозлагӀа буьйсанна юха а вовшах кхетта, ладугӀуш. Хаза ма ду Къуръан. Цу чохь хаза хӀуманаш ма дуьйцу цу чохь. Пайхамар шен буьйсанца тахӀажжуд деш ма хилла Къуръан доьшуш. Делан дош. Ӏарбан мотт Ӏа кӀорга мел Ӏамо бе, хьуна цуьнан хазалла гуш а ма яц. Ахь цунна пайда ма ца оьцу. بلسان عربي مبين. Билгал болу Ӏарбан маттахь доссина ду ша. وكذلك أنزلناه حكما عربيا. Иштта доссина Къуръан Ӏарбан маттахь. ТӀаккха и ца кхачаме дац царна, и Къуръан. Царна хаа ма хаьа, цунах тера дерг цаьрга хӀума ца аьлла делий. إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة منه. Оха тхайн лайна Мухьаммадна тӀедоссина долчунах шу шек делахь, цунах тера дерг цхьа аят ала де ша. 10 аят ала де аьлла ду кхечу меттехь. Дала ма ца делла цаьрга. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا, аша Дала ца динехь, аша Дала а дийр дац шуна боху. فاتقوا النار. ЖожагӀатех ларло тӀаккха. أعدت للكافرين. Керстанашна оха кечйина йолчу жоьжахати цунах кхера тӀаккха. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله. Оха царна Ӏазап динехьара, من قبله, пайхамар ваийтале хьалха, Къуръан доссале, Къуръан хьалха царна оха Ӏазап динехьара, لقالوا, цара эр ма дара: ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا, я АллахӀ, ахь тхуна пайхамар хӀунда ца ваийтара ахь тхуна хӀара билгалдеш? ХӀара хир дуй, тхуна хаа ма ца хаьара, эхартехь тхуна Ӏазап далле, хьо вуй хоуьйтуш, хьайн дин довзуьйтуш ахь тхуна пайхамар ваийтинехьара. فنتبع آياتك, хьан аяташна тӀаьхьа дезар ма дара тхо, хьан аяташ бохург дийр ма дара оха. من قبل أن نذل ونخزى, тхо хӀара сийсазло тхуна тӀеяле, тхо юьхьӀаьржа хӀиттале, эр дара цара. Делахь ша царна бехказло ца йиттина боху. Ша хьо ваийтина, хьуна Къуръан доссийна дӀакхачийна цаьрга боху. АллахӀа ша Ӏазап ца до боху царна къамел. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Оха цхьанна Ӏазап деш дац, пайхамар ваийтича бен. Пайхамар ваийтиний? Ваийтина. Цундела хӀинца бехказло яц цхьанна. Пайхамар ваийтинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа мел долу къоман цхьа а бехказло яц. Хьакхаьчча дин. Ва бехказло ю бахарх, ва дин дӀа ца кхачийна болу, дӀога цхьа эрна арахь имдилла, дӀога цхьа хьалакхиъна болу цхьа пустынехь хуьлийла, цхьа Африкехь цхьа нах, цхьа хьуьнаш юкъахь дуьнен чу бевлла, шен хӀинца дин чу веанарг воцург, царна хир ю бехказло, кхин царна бехказло яц. Нах бусалба нахана юкъахь Ӏийначарний, бусалба дин уллехь шайна леллачарний цхьа а бехказло яц. Хьакхаьчча Къуръан. АллахӀа ша пайхамар ваийтича бен, цо билгалдича, цо дин дӀакхачийча бен, тӀаккха тӀе ца лаьтташ бен царна Ӏазап деш дац боху. Пайхамар ваийтина, бехказло дӀаяьлла. قل كل متربص, тӀаккха уьш юха а шайчун тӀе ца бохуш, уьш къийсалуш уьш болу дела, иза аьлча, тӀелаца лууш бац уьш. Аят хӀунда ца деана, билгало хӀунда ца йина? Кхиболу пайхамарш хиллал цаьргахь дерг хьоьгахь цхьа а ма дац. Ду, Къуръан ду хьуна. ХӀан, кху чохь, цу чохь цара церан аяташах лаьцна дерг дуьйцуш ду, ша дерг дуьйцуш ду, кхунах тера цхьа а аят шуьга далур дац, аша Дала а ца дина. Аша хӀуъа аьлча, уьш тӀелаца лууш бац уьш. Нийсо езаш, цхьацца адам хьоьга къийсалучу хенахь припираться олий цунах. Цунна Ӏалашо яц нийсо тӀелаца. Къийсавалар ду цуьнан. Цунна бо тӀаккха. Иштта волу стаг Ӏадуьтуш ву. ХӀан, нийсо езаш балахь, нийсо йовззал хӀума ахь цаьрга дукха дийцина. قل كل متربص فتربصوا. Дика ду, тхо а хьоьжуш Ӏийр ду, шу а хьоьжуш Ӏийр ду. Вай нийсо мила ву? Ас бохург бакъ хилла я бакъ ца хилла? Хьоьжуш Ӏийр ду вай. Ӏадбитта уьш боху. فستعلمون, шуна хуур ду хьуна, من أصحاب الصراط السوي, нийса новкъа тӀехь верг мила ву хуур ду шуна, вай массарна, ومن اهتدى, нисвелларг мила хуур ду хьуна, мича нийсонан тӀехь мила хилла, мила нисвелла, мила нийса хилла, ша де билгалдер ду. Хьоьжуш Ӏе, боху. Цундела оцу тӀехь тахана вай сурат чекхдела, сурат ТӀохӀа. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀна хастам бу-кх. Къуръанах хӀинца кхета йиш ю-кх вай. Вай хьайн ненан маттахь, кхунах вай, хӀара вайна юкъахь дийца йиш йолуш. Кхунах водал ца кхеттарг хатта вай йиш йолуш. Жимма кхетта Къуръанах вай, АллахӀ Ӏазза ва Жалла вай кхетина. Цхьа хала, цхьа заман чохь вай баккхийчу наха мел хала хилла, Ӏарбо мотт Ӏамбан мел хала хилла. Мел хала лелийна баккхийчу наха дуьйцуш, шаьш дина мел хала леладора дуьйцуш. Ӏилма Ӏамош болу нах, Ӏилма дин дийца мегаш дацара, дин бу Дела ву ала мегаш, ву ала мегаш дацара, цхьа хала хенаш яьккхина кху далахь а къайлахь Ӏамош, дӀалачкъийна Ӏамош, элпаш Ӏамо гӀерташ, Къуръан деша Ӏамо гӀерташ, и деша Ӏама хала долчу заманаш яьккхина вай. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, Ӏарбо мотт Ӏамбан аьтту бу вай. Ӏарбо мотт Ӏам, жайнаш деша аьтту бу вай, деша даха аьтту бу вай. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ хастам беш хьал ду вай доккха. ХӀинца Ӏамийча цхьа стаг цӀа валлалц хьоьжуш Ӏа дезара ца лаьа. ХӀинца хьайн къомах болу нах, хьайн мотт буьйцуш волу стагах тешам дукха ма хуьлу хьан. Хьуна хаа ма ца хаьа, кхечу къомах берш, кхин болу нах хьуна муьлш бу ца хаьа. Хьо царна теша везий, теша ца везий ца хаьа. Цундела хӀокху пайхамар юкъе, пайхамар шен къоман юкъе вогӀучу ма хилла, وإلى عاد أخاهم هودا. Ӏад къоман, церан ваша, царна юкъера ХӀуд вахийтира оха. وإلى ثمود أخاهم صالحا. Самуд къоман, церан ваша Салихь. وإلى مدين أخاهم شعيبا. Мадьянан, церан ваша ШуӀайб. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къоман къурайш юкъе. Цундела хьайн къомах болу нахера Къуръанах кхетам хьаэца йиш ю-кх, АллахӀна хастам бу-кх иза. Кхузахь Ӏаш лаьттачохь дуьнен тӀе адамиг дӀакхачийта йиш ю-кх. АллахӀна, алхьамдулиллахӀ, хастам бан беза вай массара. Цхьа элп Ӏамийча, цхьа элп вай дешча. Цунах хьо кхаьчча иттиг дӀаяздо хьуна. Алиф, лам, мим аьлча, 30-иг дӀаяздо хьуна. Вай тахана цхьа дин сурат чекхдаьккхина вай. Цхьанна дешна а дешна вай, цунах кхета хьовсина вай. АллахӀна хастам бан, АллахӀна хастам мел бо, АллахӀ кхин Ӏилма ниӀматаш сов до. ولئن شكرتم، لئن شكرتم لأزيدنكم. Аша шена шукар дахь, ша кхин а даххани сов догӀур ду шун ниӀматаш. ولئن كفرتم, шукар ца дой аша, إن عذابي لشديد, сан Ӏазап шога ду шуна. Тахана Ӏилмана сий дан деза вай, Ӏилмана хам бан беза вай. Хьалха баккхийчу наха мел чӀогӀа сий дора, Къуръан охьа ца кхуьссура, лардора, юкъахь хуьлура. Ӏилма Ӏамо, элпаш Ӏамош болу нах мел леррина, оккхул лакха хьала а дуьллий, хуьлура и жуз, элпаш Ӏамош тетрадь далахь, жуз далахь, коча улле лакхахь латтадора. Лерам бора Ӏилманца царна. Ӏилма Ӏамийна болу нахаца а лерам хуьлура. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла цунна Ӏилмах хьуна беркат до. Ахь Ӏилманца лерам хьан ца хилча, Ӏилма Ӏамош болу нахаца ахь лерам ца хилча, хьуна АллахӀ беркат ца до цунах. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфи кӀант ву аьлла-кх, ша Ибн Ӏаббасица, ша дӀа жимма кӀеда хиллехьара, жимма лераме хиллехьара ша, ма дукха Ӏилма эцна хир дара ша цуьнца. Цуьнгара, цуьнан цхьана хенахь хилла уьш. Уггар чӀогӀа Ӏилма Ӏамош волу стаг, Ӏелам стаг вуй, шайх Ӏабдулкарим Худайрис олу, Дала гӀийта, уггар чӀогӀа Ӏелам стаге Ӏилмах пайда ца оьцуш берш, цуьнан доьзаллий, цуьнан лулахой бу олу. Уллехь долу атта хета нахана. Адамашна атта хета. Хьалха Ӏилма Ӏамо мел гена оьхуш хилла. Бухарин къайшарахь Ӏилма Ӏамош лелла. Кхиболу Ӏеламнаха буьйцучу хенахь, 20 шо кхаьчча араваьлла, 73 шо кхаьчча цӀа веана вара-кх цхьаъ. 40 шарахь Ӏилма Ӏамийна. Атта Ӏамийна дац наха Ӏилма. ДегӀах садоӀуш а волуш, العلم لا ينال براحة الأبدان олу Ӏеламнаха. Хьан дегӀаг деза а деш, хьан дегӀан са а доӀуьйтуш Ӏилма Ӏамош дан а дац. Ӏилма мел Ӏамош волу стага, цо Ӏилма кхаьччи, цхьа дакъа цунна кхаьччи, цо дуккха къахьегна хила деза, къахьегча бен догӀуш дац и. Цундела ша хала Ӏамийна хууш, цо лерам бо, оцу Ӏилман лерам бо, цо Ӏеламнахана лерам бо. Иштта ца Ӏамийча, лерам ца хуьлу. Лекха волчу АллахӀа пайда долу Ӏилма а лойла вайна, хьанал рицкъ а лойла вайна, къобал хир йолу Ӏамал а лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.